kagak matur sesel yang ratu. Pusan domo nereki melancaran. Nek mangken ngiring merayunan ngiring. Dan ada. Hah? Yang merayunan. Kori. Makanya cukupan ng bulan, oke nang. Oh, ampun, sing bedah tek korenyan. Koreng bedah. Ampunan nagkakano kuak. Yang biasa anu samel. Yan begitu. Operaga tekor adalah matakon jadi. Bondo. Sing ay tekor segede nan. Nyen ore na marayo nang. Gelah apa cai. Sapolo na ngay tekor segede nan. Bro, pangdo pocol cai ngalih don. Iya. Mau keperantanan apa bela? Ya. Oh, keperantanan malu apa don itu? Angin api. Angin api. Miring rayunan kan? Baik, penjara. Awak patuh. Keperantanan jadi cain. Nggih. Oh, tinggalin prabot penyakanane pemekas dandangnya kok. Sing ada mesusut nih nutila daki do susut malu di subane so nyusut maros lunas lungsuran. Ada. Oh, di nguang. Lan. Mungkin. Aduh, codangna konen mesusut. Begitu ngege. Cai susut dah. Pengoreng ane lat ngoreng sambal dah susut dah. Tuh cai ngelek-lek. Ah. Gitu. Hah? Yang kuda. Jam nasur. Jelemu sajang. Dobe. Nanti olah sedang ide kencai pangsa ulian tu. Inyap dia memelut dia jemak jam nendong nasi polone. Jam bangko Ulat bakal. tadi kemumai. Iring merayun radas menang iri kita kue. Ini mena. Sudut Indonesia ni ngawit jani me. Tiang sing kalegong ideh nasin meme. Taruh sampun ikan. Kan kan ngawin nak kita. Mapan rasa sing terus. Sing terus tersenan meme pianakin uko dan tiang. Mapan ada di syarat. Kali deh tiang kin uko dan meme. Sing sido meme bakal ngisen uko dan tiang me. Taruh toko dewa mawa cano kali puniku. Boyo sampun. Napi sane asang coko dewa sampun daging dipiak. Rendi jami napirang. Napi kumandi asayang coko dewa sane nenten daging dipiak. Hidayangan iko de mangkin ratulon. Yan bada polat kak raos memi kita kin tiang jani ngideh kin memi pangsido je memi ngoren dewek tiang nyen sujati ni ngerupako dewek tiang ajen tiang me dijo ajen tiang jani ngoyong yen merasa memi pelih tiang kan aja ajen tiang main kang ngideh pelih kin upo dan memi yen ajen tiang merasa pelih memi kali tiang pelih kin ajen tiang kalau bisa memang orang di Jodoh sebe diolah si cobe. Nah, Mimi. Saja nih bolong nih bedong we. Ini aing calok cai. Memen cini uliannya nah. Mana itu kan ngocah. Menikah dia nak aku bahasa puniku. Ojak bukan sing bisa mantuk sing bisa. Biasa. Imang kakenan sedang ayat ini di dalam pelatihan. Bro, amatan kayu ni biang ni kayaji. Man, Dibekak lah. Rayonan kan kemudian. demi si kita me, kenapa yang sebab memi kau sing sida terus nongken dia. Mila dong, ini ada mesti di bekak sengaja masih kata orang. Tamak ingat. Karena sekali itu besok bukan lagi sampun aku kawan sekali ini. Iya nih kawan sampun aku. Tapi yang kau sini sini Kak, bro, kak. Kak. Halo, panggung. Kak apa? Kak, apa ni?
sing bisa matur kena lingsir. Mana Yai matur ken bapo. Bro, Kengke nunduk ke awanan nguyon. sampun iki tenan. Iki yang ngireng ngomong gede. Nah, dolar petruk uling cenik, cai ngireng gelah, disubani dhuwur gelah, nyen sujate ni ajen gelah. Kencan. Nenek mai malu. Lang. Guling jenik, Yai ngiring gelak. Nyen sujate ne ajen gelak. Wah, Belek. Lah. Mulai jelek yang ngiring gelah. Nyet sudah tenajan gelah. Gelah nak lek tujuan lagi. Tu gelah ciri tujuan lagi. Dan awak nak Moji. ini sampun api cokori dewa. Sudah ngawet jani. Tresnan ka sing trimo tiang kalau menggedi uli di ponok ini ka. Ngawanang pikayun cokori dewa salit arsa. Apa arsa itu? Manut kadet malikan itu. Ide nak kacung ide ni. Kenapa yang dia makin di? Menawi sampun tutup sangkar kirtin dia ngemban cokori dewa. Sampun jajako kadi makin. Sandang patut cokori dewa pawikan dari itu ya. Wonten sampunan salit arsa. Mumueng linge iya to pasengan ijo naki lingsir. Nentot pacamu ningayang kitiang ring cokori dewa. Mun dede. Wonten wenten cina ringangan itu. Bro, Mun apa tu ka engaling ori tiang ka. nakan itu. Panjang hadi pupun kesari lugro di tiang. Nyanyak aingin. Iriko kawi sesan itu nakil lingsir. Linge itu nado ratu dan siwas ratu. Sejabo punika Mun apa berada ka. wenten sarana aturan titiang. Satmakone pacang ngemit kemargan cokori dewa. Mangdo sido kebangu tanah tangke dari gitu nakil lingsir. Cuma Buku ni ada lantang tak ini tu. Tinggal muji ni. nama Kesari nama Tapi kebawasan Kesari, Singo madan kita. kadi kukul singo kendang. Kukun ni haji, ciri ni haji di kukun ni. Reneng cara kukun singo. Mereka binakan ciri. Mau sehalu jadi ngalih pangkawan ni. Mau kukun singo do aja lah. Tra puniki Mak dekor ni. duen keliliran lelangit cokori dewa aksiri Kamu jalan bekal dengan kayak bekal. aku jemaah kaki Sing kok manyung daun tadi yang ono ngamak kolone. Ayah ni dia ngajangan lamon, kira medageng pesan lengis. Nah, begitu masih ngelang ayin sini aman nih. Nggih. Nyerah di ngoyong. Iwasi lo. Ini beneng ayin yang gelak ini peka nunung saking silip. Bangsa megelok lah ini ada di ponok nakoni aji. Soleng bang ben, ini kan dikepret-kepret di pejalan. Butuh yang lah kadena. Sapuna sapunika ini becik takenang domon dari peka. Napi ke sudah kiane Ini polisi. silengan dan kan ide saling arsa. Diolas tu jam KBC ewer ke dia enggak. Kang sampunan kalian arsa napi pikayunin kudewa puniki Apa lenen ken soleng ni patut upin. patut rupanipun sapunika puniki pusaka panjenengan duweni denaki lingsir mepasih Kiai Bajra Sakti awanan mewastu sapunika yen puniki meswara sapunapi kadi suaran Bajra nida Sakwijati ridat kada ide mempion ngewetwang manah satru pacang subakti mawati mesoh wenten pacang nungkul maka samiran waku
Male bidan yang bentar nak lana Macina kan diatur di tiang wau Urun elingin puniki duwe ni dah Lukra puniko sampun aja tu Ini ada banding ingatkan ne, so dengan ne. Tuh, masak aja ni dah. Bang tawang cai. Nah Jane cai den bapa tulung tutukang baki ning ayah kiring pemargan ini Wire dini bapa memondok di penepi siring Jani sing ada lem pemojok pejalan Cigiring pemargan itu Sina ke Kuto Negara orang itu membuat dan luruh aja itu Kan dosa ni kau tu. Mon ke Kuto malu. Kuto ke negara. Weh, si jelema sing bisa mending yang raos. Tu awu ke Negara artinya ke desa-desa ni sini. Iwan, kau tunggu si rago di Sing resep-resep kau tunggu negara, kau lendesa. Oh, ada yang ke Kuto malu. Begitu ke negara kan gitu. cuma kurang tu weh apa misi di zaman gelang kita tahu Jam dah. oke tahu anggon siapa tahu Angan tanau kendang tu. Panang, oke tu kena mengingatin tahu Ni menjani tahu kuda dah jam dasar tu. Sajan sepulon je weh. Ini nak jerut jam-jam. Seraja macam-macam. Cina teman masih orang yang ngejang-jang ni. Nah kak. Yen bokedo suk semang tiang pesan ampuro di diang ket peka. Bani tiang jumuh ke runok soling ini. Cire di haji sida kak ngore tiang. Pebekal duwi sesuduk tiang kak ketemu ke raman tiang sida kak ngemang. Tangwang ke dini tiang kak sudah tiang kak ngalir pegang lawan memi. Tumada gelas tiang sida ketemu kini haji. Engal tiang kak pemain. Nenten dado sanggen mekardine kaon ilingan ngatur hitiang ijal sawi sesani pune suling kuwi yang anggen mekardi sane Elingang, wetan pijakan nak kedinse. Yang udah terus nyanang kak landangan cukup dia akan ngemik nih. Asal dia akan ajaib buka kelang-kelang kafe terus dia yang singkirnya paksa kak lawan memi sing ada begini. Ciri ni aji subuh si dia tawang si melang si merti asa. Oleh sebilang anak liwat oleh kukunnya. Masa oleh ni jadi angon bekal. Kepelak baru punya. Ada abang bekal si mukjang. Ini mungkin macam mana? Sing suwur di dewa jag pragat ngeraosang beling atau ane ngaweneng bengong-bengong kayak bini sing jadane Siapa nabi? unuk pejenangan ini di puri kangenan Kiai Bajra Sakti merupa soling sing ado numlingeh di puri sing ado numlingeh di parkiran sina itu woman ngatot ngenena Lip. Udah di tiang. Saling ke di tiang pacampuran ngado. Ada rasa musot di tiang dan purun. Tuanan penikawan tapu sakesane pineh-pineh pikir yang bojo negara. Oleh mangkenkan kali di goreng genangan. benar sekarang dewa mikayunya yang kanti pejenangannya sing memang mewali ke puri sak maka urip beli material di puri itu masih pak ngobakten banyak kejang pada Reng di jauh menawi kirang. Ya sekerten di tiang. Ya namun dikaserahin di tiang ada orang bakti. Pinunas di tiang mana nekan tenerancam. Pusaka jagat banyak beli lemak kesami.
Bener restoran dari puri. Sapurapi pacang penadosan pure beli. Dini sing bakat dan limi kayu yang dipelangan dia. Lugre yang ratu doang bong palunggu. Sedang baca kepisan. Nah yang impor tak kena beli. Dados matiosan tato dan duwe. Yen kamu yang titihang waluyo cekadi sang yang rati linaput dening lama. Nabi mena benten susu. Ring sejroning anggo sarira duwe ratu. Paman. Iyan sungsut ring sejroning pikayun gelah nak gelah. Ani sangat kawin nang sungsut kayun gelah sing jadole. Pemekas pecenangan gelah didi di puri kanginan. Kiai Bajra Sakti berupa suling sing ado nulingih di puri paman. Hilang paman. Pejenengan duwe Kiai Bajra Sakti ijal saking puri apapun Benar, kudiang gelah jadi ban mikayun. Nang kegarang paman mapung atur. Kengken betengi congon wicarane buka jani paman. Oh, daya nang titiang sampun ijal pejenengan duwe. Kengken. Minabang titiang ide yari saking puri kawana memandung pejenengan palungguh cokor dewa. Duanin arin palungguh cokor dewa nilah panegara saking kagat pejenengan. Jaging ruruh jagat megawangi lah. Aren gelah mulai di puri kawan yang mana? Napa sapun iku Beli. sira malih. Nentan niwang atur di diandungun ring beli. Amangkenan ngeyang kanton becek kayone. Emangken sampun mabuk tiraris. Tan nulos becek ibane sarang beli. Purun ipun langkana leng ninge beli. Memandang pusaka duwe emangken sampun api kayon beli. Oh. Yen sampun panjenengan palungguh cokor dewa kepandung antuk harin palungguh cokor dewa. Pajantan sampun subate ni banyak kuno ring linggih palungguh cokor dewa. Sumuyup ngaturang bakti mereka kepuri kawanan. Saya waktu beli. Paman. Dia nak itu buat pelaksanaan ada yang lahir. Kengken pun gelah kopi kayun jani. Bang Sida mewali pangobakten banyak kemai ke puri kanginan. Wabong, dangan anduk titiang, jadi ngingkin winahyo. Tidak kemana? Arin palungguh cokor dewa nilar panegara. Sedang becek kepisah. Ring puri kawanan henten-wenten siro. Gumanti titiang saling ngemek puri ne. Mangian titiang jadi memandung pejenengan. Kris sudah malah ngedeme hati. Obat. Sing pocol gelah ngelebang ke tanam ke puri kawan yang kedo hitungan pamannya kau tak paman melaksana paling keres sudah malam di subuh situ bakal paman aturan naik ke puri kanginan ya walau pengidih gelah pangdon yang kanti banyak ada nawan apapun linggih dia laksana paman Paman. Titiang. Mara dari mesriak kalang kena gelang. Di sumane gelang ninga atur paman begitu. Mere paman suka ngasep. Kengken yuk tadi pengapen di belakang kelaneng lah. Yang cara memontorannya. Bang Sidaja gelak lawan di belakang isian seter motor itu. Kena gelangit bakal hijau. Nejani mumpung ada kalam lah. Tahu tak paman laksana. Dan sanang palungguh cokor dewa sumeniyo. Bang yang para kami dua jadi ngingkin angwinahnya. Mangane banyak duwe. Sami semuyuk ngaturan bakti ring lingit. Palungguh cokor dewa. kau tak laksana Palungguh cokor dewa.